Mary a hingtanga vankah a cih uh pen ahi takpi mah maw? In pawlkhatte in ah Mary a hingtanga vankah ci uh hi. Pawlkhatte leuleu in a hingtanga vankah bel hi liang kei in ah, kivui in ah, a kivui khit ciangin a luang muat lo a vantung a kila to hi a ci zong a om hi. Muhna tuamtuam a om cih ding hi. In hih Mary thu tawh kisai a diakdiak in ah Mary i a sih ma maw, a sih khit maw, mate Mary i vankahna tawh kisai, ama thu, doctrine phial a kiptaka sanna ah, pawlpi i, RC pawlpi i thulet bulpi khat ah 1950 November ni 1 ni-in, Pope Pius 12na pa in ah na na kipsak hi. In nidang in ah a thu a kigengen, kigengen cih dan khat hi in cin, tua khit ciangin ah 1950 kum November kha ni 1 in ah hih Pope Pius 12na pa in ah hih Mary i vankahna tawh kisai pen, Mary thu i cinte, ahih kei i upte, i zuihte laka khat a a kiptaka let ding hi ci-in ah na na ciamteh hi. Ama i vankahna ahih kei leh a sih khit maw, a sih ma maw, koici banga om hiam, vankah hiam cih tawh kisai, pawlpi tangthute ah zong kikupna le muhna tuamtuam a om ahi hi. A diakdiak in ah kum zalom lina a beikuan Paul in ah, thu um mite sungah tua banga hih Mary thu, si lo hi, vankah hi a cih tawh, si in a luang kila to hi a cih tawh, a si mah hi, tua dana hoihtak kivui hi a cih tawh upna a tuamtuam om ahih manin ah tua teng a diakdiak in ah a ven nading hoh ci ding hiam, ahih kei leh, a man penpen koi hi ding hiam cih tawh kisai a limtakin ah a kan khat om hi. Tua pa pen, Salamis khua Epiphanius a kici pa hi a, aman hih kum zalom li a beikuan Paul in ah hih Mary thu tawh kisai limtakin ah, a et, a sin, a kan khit ciangin bang ci hiam cih leh, hih Mary tawh kisai pen thu um mite sungah thu thum in ah kigen hi ci hi. Mary pen midangte dan mah in si in ah, hoihtaka kivui lel hi a ci tawh, tua ciangin ah Mary pen, upna hanga bawlsiatna thuaka a site laka kihel hi a ci zong om a, tua ciangin a thumna Paul in ah Mary pen si lo hi, a hingtanga vankah hi a ci zong om hi ci-in ah hih muhna thum teng, a huama a omna hih Epiphanius in ah hong genkhia hi. Ahi zong hih pan a gen khat, a kician khat in ah bang hiam cih leh, Mary a hingtanga vankah hi a, a luang, a sih khit ciangin ah a luang muat lo vankah ahi zongin, ahi phial leh zong hi hi i cih theih nadingin ah, evidence taktak om lo hi, kimu zo lo hi ci-in ah na na gen hi. In tua ciang tawh ama i nasepna kimu thei a, a diakdiakin ama hun lai leh tua ama ma a mite kikupnawina, ahih kei a thugen, a thu kigen, a ki-umtang te sung panin ah aman dena i gen thu thum teng hong mukhia ahi hi. Hoihtaka, hoihtak ci-in ah pongman dan mah a si lel kivui a ci tawh, ciangin ah bawlsiatna thuaka si a ci tawh, si lo, hingtanga vankah a ci tawh om hi ci-in ah tua bang ciang tawh aman, na na koih hi. Kum zalom giatna pawl ciangin ah, Damascus khuami John a kici pa, tua in ah, bangci ding hiam aw, ngaihsutna thak hoh ci ding hiam, muhthakna khat om hi ci-in ah aman thuphuangna khat hong nei hi. Tua tengah bangci hiam cih leh, hih Mary pen nungzuipite i muhna ah si a, ahi zongin ah a kivuina a han, a kihon leh ci, bang hang a kihong hiam cih leh Thomas ama i kivui hun a om lo ahih ciangin Thomas hong tun teh tua Mary i han a hon kik vua leh a han sungah a luang om lo hi ci-in, tua bangin om hi ci-in ah hih John, Damascus khuami John in ah na na gen ngei hi. Tua hi in, a kivui khin a han kong a hon kik vua leh a pumpi na om nawn lo a, a sih khit ciang vankah hi ding hi cih tua upna nei uh hi ci-in ah hih John in ah a na genna zong om hi. Tua pen kum zalom giatna sung tenga, a gen ahi hi ci-in ah gen uh hi. Tua hi in, i ci ngaihsut leng, Thomas pen om lo pahpah kei in ah, bang hiam khat vai pong mawk le kilawm maw, tua pen. Topa Jesu a thawhkik ni nungzuite tungah a kilak cianga Thomas na om lo. Tua hi cianga ka muh mateng, ka khut tawh ka lawn mateng, a meima puante ka lawn mateng um kei ning ci-in ah, a cih zah khat in ah, a mai kal kik, Nipi ni kik ciangin ah Topa Jesu kilak a, Topa Jesu i khut puante a lawn khit ciangin ah, ka Pasian le ka Topa aw ci-in ah Topa Jesu na na bia hi. Tua dan mah in ah hih Mary luang ah zong tua, kum zalom giatna a John i gen dan hi leh, amah a kivui hun ah om kha lo, nimnum sim kei hi le kilawm. Amah hong om ciangin ah mu nuam kei hi di ven, a luang a hankuang kihongsak kik ci maw. In tua ciangah a hon kik vua le a luang na om nawn lo cih tua bangin ah, na na thu na na gen hi. In tua hi in ah koici taktak hiam cih den a i gen, kum zalom lina a bei kuan a, research a bawl Epiphanius in ah tua hi ci-a i gen theih sitset ding, historical evidence om lo a cih dan mah in ah, tua dan, evidence lian om lo a, ahi zong tua dan a a kitang gen mate, si lo hi a ci tawh, si in ah, tua ciangin ah, a hiang a luang, a sih khit teh a luang van a kila to hi a ci tawh, tua ciangin ah, den a i gen mah bangin pongman a si lel in ah kivui a ci tawh, tua ciangin ah, bawlsiatna hang a kithat a ci tawh, tua bangin ah om ngeingai hi. In tua bang teng, a omna thu pen a diakdiak in ah hih RC pawlpi theologian pi khat ahi Louis Orth a kici pa, tua pa in ah, kum zalom ngana gukna kim pawl in ah thu khat hong gen a, tua thu in ah bang ci hiam cih leh, hih Mary pen ama i hong nusiat ciangin ah, a pumpi ngiat mahmah kila to in ah tua bangin ah amah, vantungah kah hi ci-in ah na na gen ngei hi. In tua a genna tungtawn in ah, tua thute zong hong kizel to semsem ci-in ah tua bangin gen uh hi. Tua hi in a tawpna i ci et kik lehang muhna tuamtuam, ngaihsutna tuamtuam om a, ahi zongin koi lian hiam ci-a evidence lah theih ding om lo cih ding hi. Topa Jesu thawhkikna bang en lehang bel thokik mah hi ci-a i lah theih ding evidence Lai Siangtho tungtawnin ahi zongin, tua ciang Pasian thu um lote i lai kikhakna cihte tungtawnin ahi zongin ah evidence tampi om hi. Mary a ahi a leh, tua banga evidence kician sitset cih bang om lo ci-in ah a gen mah bangun ah, tuni dongin a kimu lo suak hi ding hi ci-in ah i um hi. In bangbang bangbang hi ta leh a hingtang a van kah hi leh, Thuciam Lui lai in ah zong Enok zong a hingtangin van kah hi. Elijah zong a hingtangin van kah hi. In tua dan mah in ah Pasian in ut peuh leh a hingtangin zong van ah la thei lua hi. Ahih kei leh a sih khit ciangin a muan ma in ah la nuam leh zong la thei lua. Pasian a dingin ah, a haksa bangmah om lo ci ni. Ahih kei leh Mosi luang dan in ah mual tungah a sih khit teh Pasian ngiat in vui a luang kuama muh dinga deih loin phum mate, a luang sel ci mai ni. Tua dan mah Mary luang zong, a na sel zong hi thei ci mai ni. In i gen theih lian hi hi ci-a i lah theih ding om lo zong i gen theih ding om lo. In bangbang hi ta leh bang tawh thu khup nuam i hiam cih leh Elijah te dan in ah si lo a vantung a kila to ahi a, ahih kei leh Mosi dan in ah a sih khit ciang a luang kisel maw, ahih kei leh a luang vantung a kila to ahi phial zongin, ahih kei leh bawlsiatna thuak a a si ahi a, ahih kei leh, pongman dan a si lel a om ahi zongin, bangbang bangbang ahi zongin, Mary in ah leitungah ama i sep ding Pasian i koihsak teng, citaktakin sem a, a sih dong mah, Topa Jesu a sih dong mah zui-in, tua khit ciangin Topa Jesu a sih khit ciangin ah zong thu um mi dangte tawh Jerusalem ah thu ngen khawmin om khawm a, ama i sep theihna panin ah Pasian na nakpi takin semin ama vaipuak, ama i hih ding khempeuh zo hi cih tua a masa in ah i phawk ding. A nihna ah, ama sep ding khempeuh a zawh banah tua bangin Elijah te bang, Enok te bang a hingtang vantung a kila to ahi phial zongin ah, bangci ding hiam aw, a lamdang ci ni in ah biakzah dong dinga i ngaihsut het loh ding tua zong kiphawksak nuam hi hang. Pawlkhatte in ah ama i hihna sanga liansak zaw in, thupisak zaw in, a tawpna bang ciangah Topa Jesu bang pa nawn lo mai kei in a nu bang ki-ultungsak zaw cih bangin ki-om, kipaikhial thei gige ahih manin ah tuate i kidop ding. Tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.